primer tungin bulkan lau chananga he primer hi Lakme absolute blur perfect ani a primer man hianin kan mai te ati smooth a foundation te ati last longa han man hi a chave ani chuan foundation a hei hi Innisfree ani a shade hi 23 ani a semi matte ani a skin type hi dry ani awangin full matte a joinin semi matte hi ka thlang zoka he film he video hi ni puilai ka siam lai han kholum lai ani a tuna joinin in shatangin classic to a tuna chon he foundation ni mana ti cha to lawa mase kholum lai chuanin a chavera mani ka mai mom laka taka ru ka tanga taka sari he foundation hani na beng ve a chuan ka honga te po ti khan ka mai ne na in mi to yang khanin ka mai bok ani an concealer a hian Maybelline ka mang hai po hi plastic lai chuan man chi vak lau tunang season a chuan aseni puila chuan du tu samin mong khianin kamit noi a chet ka tilawa natural makeup ka ti dona wangin mit kan hoina sa tuk don lawa mit noi te wati hi chuan mit mingi atilang zim atilang plain du ka ta chuan chuan ka ai bag lianan ka mangma ma zo ka chuan in mon khanin ka mai duklem te ka neya chu ka hlia ve bo ka chuan eyeshadow primer eye primer a khanin ka mang boka hei hanin kan eyeshadow te ati last long in ati nal du boka ni chuan hei hi NYX cosmetics powder ne hi po hi on khan heng ka man ho zong zong hi chu thlasika achi vak to lo mase hi ka upload do se natural makeup hi chu wan chuanin I ka lo shoot na arei to a nge khing khanin khing combination zong zong khan da ka ru tanga da ka sari hi ka makeup te hi mai mom lovin min siam ni puilai chuan eyeliner hi in shot angin ange atama bazara te po ti khan khi a 30 rang kha zoom lai kha shape siam nan ka mangta chi ti bul la zoom ania shape siam nan noya ka manga thai tok tok la chu wang chuan kan control thiam ve khanga ya chunga phe chuan khi lang mang lawin ka siam ani lang dewati chuan chunga chuan alang lem du a kan mit mul te kha ti chuan khi ka man dui to dewani in mongina danwai to a khoina te po khi bul dewin ka ta chuan bul dewa ka te ba khan mor kha asiam deuh thin kha ka ti mam vek bok ta chu chuanin control all in noi all samani kan mit mul te kha chu brush khan ti khan ka brush kwal le ani eyeliner hi enge ama hi creamy ve a chu wang chuanin noi thiam harin ti mai theya noi ma khanin mit mulai kham powder noi that tur ani a chu ti lo chuanin amoma enge alang powder noi that lo chuan rei po rei du lawa chu wang chuan powder noi thata noi thiam kha ngai veni in noi thiam voi ni khat in thiam chuan cheng som manin ti khan natural eyebrow na ta kan nei the o chuan eyeshadow a hian among the glass no te a hi Maybelline ne chemical arti ka hang don ta he eyeshadow hi appear kan concealer ka hang ka plan primer ta lo eye primer ta lo kain alam na ito lo ta ka last mo ni kan in one kan ti kan ka listing of conceal kan ka noita masaber color ka alem ki of ki color ta lang alem ki ni ki ka ti kha sa lo em mai tu ban chan ki ni lem karon ta lang zo ko hi chung lama khan ti khan kan chi lam han le lam na ka ta jam blend shot kha po mo eyeshadow na tu chuan ti khan kan ni wal ta chuan brush ki ka nung ka kut nung lama khan sa ka rong kha ka ti fa ya chuan chu chuanin brush kha kher ngai lovin awal sam de ni chuan next color kha o kimi alem mi ki anya ki chungo ma meng cha khan ka noi le ani blend chat apoi mo ka ti kha blend chat to eyeshadow na tu chuan lilam po chu tang thawin mami an khan chuanin atopa hemi hi a gray deuh ania khami color ha a dark deuh lek khanin enge anau tuk kha anal ange anau tuk kha ron tiria chuan hei dark tuk silawin natural deuh thausi khan aron kan mit ming tilian se khan eyeshadow kharon siama chu
eyeshadow brush okati blending brush lian zo kan ki kan arwal thainan ka blend let ta char char hlom ani chuan eyeshadow chu kan lo zota hnoi lama khianin mami ang cha khan hnoi ang cha khan ti khian ein do tan angin ka bit noi lampang sir lama khian ka hnoi le tan hnoi lampang sir lama hnoi khian mitming atilian du ka ta chuan sir lampang han ka hnoi de ma chuni ti chuan eyeshadow chu kan lo zota eyeliner han Maybelline eye studio gel liner ka mga aletling ka lagi ngam lo sha thiam ro ka lo sha lo re hemi ka shoot la yan ti kan hi liquid liner man har sa in ti chuana problem in nei chuan liquid liner man a mang ve chin ro control ola cha pui si lovin enge he natural deuh si in noi ol ma chuan brush a han angle brush ka mang thiam lawa control har ka ta chu wan chuan hemi hetia ang liner brush te hi brush hi acha ka ta i keima chuan ka mang tlang pui lelama po tang kan kan hoya o in muang khianin a wing hi natural makeup ani do na wangin a wing hi ka ti sei lo toklawa a chunglam pang ka mit ko tlang chunglam pang ne na in nge ki rual tok turang khanin a seilam kha ka siama to chat zoi lam pang hi chuanin ki liquid liner ania ki khan ka touch up ala san ka khoi le boka kita han khoi khanin al tilang fel fai ne tilang fia du ka ta chuwan chuanin liquid liner han gel liner ka mang chuan atopa liquid liner mo or liquid liner han ka touch up lang pui chen ni chuan mit mul che ernan hei hi kamanga hei hi amin ka hrecha lawe to na ka phungla hi bazar ka lei mai ne ma se acha ve re lu to ati er tha ve re lu to kani mit mula mascara mai noi ma che chini cha chuan ki mit mul lem ki pek 213 ania hei hi ania chura ka te ma se du aina se ya vaina more hi ka chim dewa mit mul ka man chin to hi chula sei de tlang pe ka chim de tlang pu ya lelam ki ka noi ka ko wat le ni kan wat ta thau ka tilang lo ma se lo se ka lo kan ka wat chale am wat hi har ve a ve pe ai ma se voi ni ka tin cham to kan bitni ni tliana acha re ni mit mu ka wahanin dilen ko wari mulen ki ko ni che lau chi ni ta ko na lang natural ve ni mascara kyan l'oreal ka manga ti khan ka mit mul tak le lem kha in kombi tur khan ka noya ki kyan ati mit mul po ati lang na du ni mascara tel khan chuan a hnoi lama ka lo hnoi tel mia lawa ka he thil ke en le hian ka shoot ke en le hian ka she chawa no nge tur mit mung telian ve ni chuanin blusher a chuan ki makeup revolution hot and spice ania hemi him ki chemical art hi ka manga ka mit ka eyeshadow ten kombi zong zong kha ange natural makeup ni turin a thato ka te anal ka te ka kut mangin ti khan ka apple chi ka te ka hnoya chuan highlighter a khan ki mi pink le purple de ki kombi ki ti khan ka hnoi ka pa ka manga khan ka byanga te ka byang ki ya te kan ka byang ki ya te ka byang ki ya ka hnoya chuan kanar ko na te po ka hnoya kanar ko na te ka chara te ka khavele ante po ka hnoya chuanin contour na nyanin hei ka mang Oriflame nya he eyeshadow anya a color khe contour nan ka du a kha color khanal ka te ka mang na sign mong khan a zo chepa ka mang na sa beta pa he eyeshadow te hian i contour han net anang nge contour ti shal da tok silawin harngul ti sang ve khi ang khan ha to chetain ti lang sang ve ni ti chuanin contour chu kan lo zal don ta brush le kut mangin ka contour le
lipstick a hi Jaffra ania a shade hi ama hi red hot ania he lipstick hi a last long lutuk lawa ma sengin e anal katia to chape fa wangai ni last long du chi ni twain du lawa mai the khi kalau ti chedewa ka thlawa che a mor khi anal katisia ti khan ka kut mong lama chu wang tran kala chhuak nga ka kut mangin ka hnoi don ani chuba ka natural makeup kan ti kha kan thim ani awang khanin kutamang hnoi hena lang natural du boka ka mui lai tangin ka tana asira kala chhuaka chuan ka mui lai ya ko war de ubi ka hetia ti hian kan mui te kan lipstick kha enge alang natural du ani tikhan kan natural makeup chu kan lo complete